yazi guys apha elifini funeka ukwazi manje uprotecta i-energy yakho nesikhathi sakho. Yazi lane yakho ungahambe ugxubhuleka nje naphi na. Into ezininzi andizingeni mina fonini ezingandifuniyo azindifuni. Ndiyapho ndifunwa khona, ndithanda abandithandayo. So uzungibone ndiforce situation because andimind ungabi part ye-inner circle. But ke asikho lapho namhlanje guys. Andifuni ukwenza zimenqeze echomi mos ufike zikuphathela ulwimi ankile uvile bakuthiwani. Fika umuntu ekusendela i-screenshot jonga ankile kuthiwa. Efuthi kangendawo funi benidiscussa nodwa lonto leyo. Kuwe naye abayazi babekutheni ukuze nibe comfortable enough ukudiscussa ungathandi umuntu ongenaxesha lothandwa nini. Kumso uyibhute kwalani bufike sowusithi kuthiwa. Ongasusela ufuck off ayoyidiscussa nezazimenqa bezisitsho kwezambutho zenu zabagxeki. Unganifaki nonifaka kulo nonsense leyo mina foni inondi lapha kwelicala mina ndizipholele lapha ku slow lane. Ndihamba ngepace yami ngesikhathi sami ndenza lento ufunwa ndim ngexesha lami. Wanithanda naxesha lakho fondini yo. Uyafika omnye sithi hayi ndidika ke lo bhuti but hayi ngoku ndiyamthanda. Omnye nangikade ndimthanda ke lo bhuti hayi andidika ngoku because kaloku ezanto zazimhlekisa samhlekisi ngoku because kaloku umanyoko over 30 ubetha ngalamdiyadiya weblumas ihlohla isisu. Ufikile nayo kwi-old age ngoku uyakhetsha. Into elingazoyenza ke mina kutshintsha nawo abatshintsha ngandi iweather yaseBhayi. Ijana ayijiki kaloku nakulo nyaka foni yakho ndizashuga coat apha. Isidudla foni yo isilenda feelings aside.